Nan ta haya un proef di diferente les. Dus bo ta haya e mayor ta sinta den klas hunto cu nan yiunan y nan ta haci diferente opdracht. Dus ta pa e pa e mayornan por ser conoci cu e scol, pa nan wak pa nan mes y pa e muchanan tambe por sinti un tiki kico ta e experiencia di bin un MAVO school. Bon, wanneer nos tin lessen cu ta draai, proeflesjes, nos tin di natuur en techniek, nos tin di aardrijkskunde, geschiedenis, wiskunde, Papiamento, CKV y tambe Ingles y tambe tin un area cu ta duna informacion general na e mayornan y nan por interactua cu e docentenan. Si nan tin preguntanan tambe cu nan kier haci nos, nan por haci esaki libremente awe. Nan ta haya informacion tambe di ki dia ta e dia pa inscripcion di e alumno y informacion en general loke ta regarda nos scol. Wak, awor aki na e ta importante pa mayor busca, bo maak mee experiencia en kico nan kier eigenlijk pa nan yiu y busca mas tanto informacion cu ta posibel pa asina bo wak, bo sa, si aki nan ta e scol ideal pa bo yiu. Dus haci pregunta, ta hopi importante pa mayor haci pregunta y papia cu bo yiu tambe, wak kico bo yiu mes kier, kico ta su planes nan pa futuro, pasobra nos sa cu nan ta hopi jong ainda, nan ta biniendo di basis, pero ya caba ta importante pa nan cuminsa pensa den ki richting nan kier bay. Dus como mayor ta hopi importante pa bo haci esaki. Dus papia cu nan, haci bo pregunta, busca informacion mas tanto cu bo por, pa asina bo decidi y manda bo yiu na unda abo ta sinti bo contento cu bo yiu ta na dje. Y anos aki nan di mes, nos portanan ta habri pa tanto mayornan y muchanan, pa asina nan por scoge nos scol. Bon, si, nos tin cu haci semper e loke nos ta yama e werving, nos ta haci open dag, nos ta bishita basisschoolnan, nos ta papia tocante nos scol, pasobra na San Nicolas, en general, e poblacion ta birando menos, anto nos ta wak esaki tambe den e populacion di scol. Bo ta haya menos muchanan, dus nos ta traha duro ariba e parti aki pa asina mustra kico tur nos scol tin, cu nos ta ofrece. Ja, pa asina e nos por haya e populacion, e cantidad di muchanan tambe cu nos ta desea di tin, pa asina nos scol por sigui existi. Pasobra nos sa cu si menos mucha, poco poco, e tin chance cu den futuro scol mester cera. Pero nos tin cuponan na San Nicolas, kiermen pa esnan cu ta biba pabou, bo kier un scol mas chikito pa bo yiu, cu na e atencion personalisa tambe tey, yega cerca nos, sigur sigur. Nos tin un team di mas o menos 25 docente cu ta duna diferente materia y nos tin cuponan habri ainda, pero hopi biaha den nos sa cu den april, ora cu e inschrijvingen cuminsa, cerca nos e ta yena hopi lihe. Dus no warda te na ultimo ora si bo ta pensa ainda, bo sa, si bo ta duda ainda. E inschrijving ta cuminsa 1 di april, anto e ora ey make sure cu bo yiu ta parti di nos scolnan. Dus e ta yena hopi lihe, dus no warda na ultimo ora.